Oh my God, it's him again. The international brand ambassador in the names of Gideon. Nda. Ndi khou vha lumelisa. Afha ndi khou amba na vhonyi. Ah, Tshifhiwa Tshikororo. Vho Tshifhiwa Tshikororo. Brackets. Hafha ndi Vho Jombo. Ḽi tshi bva gai ḽa Jombo? Hanefha bolani ri khou ḓi tamba bola. Ndi vha ḓi lidza bola u pfumba. Ndi na miṅwaha ya rathi. Vha tshi vha tshi tamba vhukati phanḓa kana murahu? Vha tshi tamba vhukati. Yeah. Ee. Vha- Nda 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 tamba tamba goalkeeper. A tho ngo ya naye kule kule. Ndo mbo ḓi tamba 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 nda ndo wana dzina nda mbo ḓi litsha. U tou wana ḽa Jombo fhedzi vha mbo ḓi litsha. Dzina nda mbo ḓi litsha. Vho vuwani mara? A zwavhuḓi nga maanḓa. Tshe vha ḓisa hafha ṋamusi gedini mini? Khou lila. O mufumakadzi wa mukomana o ri sia. E vha ḓo tou ri vhudza vho ndi tshini tshe vha guda nga khavho iṅwe maka vha i sia ine khamusi muṅwe u a kona u dzhena a ambara butsu yavho. Avha amano anga amano anga ndi muthu wa lufuno, muthu wa u funa mudzimu no u funa lushaka lu tshi vha fhethu nthihi uri vha funa vhana vhavho vha alusa vhana vhavho nga nḓila ya vhuḓi nga maanḓa. Ndi muthu yo tshila zwavhuḓi. Vha tshi ḓa mbulungo ye ṋamusi yo vha fara hani? Vha vhona kutshimbilele kwa hone ko vha nga nḓila ḓe? Hai, ndi ya vhuḓi nga maanḓa. Ah, ndi ya vhuḓisa. Ndo ri ndi tshi khou tshimbila na nṋe hafha nṱha kha vhona dzigoloi dzo ḓala. Ndi ya vhuḓi nga maanḓa, lune na nṋe ndo swika hune nda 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 vha nda vha nda wana tshipiḓa khayo uri ndi wane tshipiḓa khayo u itela uri zwi vhe na ḓivhazwakale. Ri khou livhuwa nga maanḓa Didi, ro vha na vhukofhi nga kuku kuṱukuṱuku. Ri khou rabela uri Murena fhodza vhana vhawe. Hetshi tshilonda tshi ḓo fhola nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Zwone nṋe ndi khou zwezwo. Livhuwa nga maanḓa. Tshanḓa.